yn ôl at ni. Rwan, mae yna lot o eiriau Saesneg sy'n cael ei defnyddio yn eitha naturiol yn y Gymraeg erbyn hyn. Geiriau fel lot. A mae yna ffurf o gael y geiriau yma i swnio yn naturiol iawn pan ydych chi'n ei defnyddio nhw yng nghanol eich Cymraeg. A mi nes di esbonio'r criw sut i wneud hynna. Pan ydych chi'n dweud geiriau Saesneg yn Gymraeg, okay, un o'r pethau ydych chi'n gorfod wneud ydy dweud geiriau Saesneg gyda acen Gymreig. Fe rhywbeth fel Mr Tafarnwr, Mr Tafarnwr. Ddim Mr, ond Mr Tafarnwr. Felly, i dweud Mr. Gwydwch yr eryd, Mr Tafarnwr. Mr Tafarnwr. Achos pan ydych chi fel yn siarad Cymraeg ac yn sticio geiriau Saesneg i fewn, neu enwau pobl, mae o'n swnio'n od. Ac o'n i'n nabod rhywun o'r enw Jones. Yeah? Oedd wedi priodi rhywun o Gymru ac wedi dysgu Cymraeg, ond yn dod o Lundain. Ac pan oedd hi'n siarad Cymraeg, oedd hi'n swnio'n hollol naturiol. Ond pan oedd hi'n ateb y ffôn, a'i enw hi oedd Jane. Na i ddweud Jane, ddim Jane, oedd hi henni, oedd hi Jane lle bod felly. So oedd hi'n ateb y ffôn, ac oedd hi'n dweud... a gog oedd hi, helo, smaes, da chi? Jane Jones, sydd yma. Ac oedd Jones yn sticio allan. Felly oedd hi'n dweud hynna, dweud Jones, helo, smaes, da chi? Jane Jones, sydd yma. So, chi ddim yn gallu dweud Jones, ond Jones yn y gogledd, ie? Felly dweud Jones. Jones yn y de, so Jones. Jones. A ddim Jones, na, ond Jones. Jones. Yeah, sorry, Jones. Ie, mae'n bwysig defnyddio acen Gymreigaidd iawn efo'r geiriau Saesneg. Rwan ta, o dro i dro oedd Ioan a finna yn licio cael amser yn unigol hefo rhai o'r dysgwyr, jyst i checio bod bob dim yn iawn. Ie, a dwi'n broffesiynol iawn pan mynd dod i siarad efo'r dysgwyr felly. Wel na ten, sut mae'r wythnos yn mynd? Ti'n mwynhau'r wythnos? Ydw. Dwi'n mwynhau si yn wythnos gormod. Gormod? Dwi ddim yn gallu mwynhau gormod. Dysgu si lot o Gymraeg. Dim yn unig yn y dosbarth. A dysgu si Gymraeg yn y activities hefyd. Achos rhaid ni bobeth yn activities yn Gymraeg. Do. Cwestiynau yn gyntaf. Yw'r... Sorry. Nes i... Felly fi roi hyn at silent. Na, bach yn drwg. Bach yn athro drwg. Yn y dosbarth, dwi'n meddwl yn dongen yn gyntaf. Cyfieithu yn Saesneg i Gymraeg. Helpu ti felly i gael Saesneg allan o'r ffordd? Allan o'r ffordd. Saesneg allan o'r ffordd. Mae gen ti dy tongan yn dy ben, cadwyd y tongan, ond nawr mae gen ti Gymraeg yn dy galon hefyd, ie? Felly tongan a Cymraeg, wythnos yma, a dyna ni, a dim Saesneg. Wrth da, gwerda di... Diag a tref, mi glywes gwgl... Dwi hoffi i dysgu ganu hefyd. O, ie. Ydw, a dwi'n ffeindio ganu yn helpu fi dysgu. O, reit, oce, ie, felly... Wel, felly, os i ti eisiau dysgu canu, yn iawn, ac eisiau gwella dy Gymraeg, beth am i ti gael gwersi i ganu yn Gymraeg? Beth am i ti ymuno gyda chor Cymraeg, canu yn Gymraeg? Holia gigi a holia gwgw. Holia gigi a... O, dwi'n ymlaen. Mr Talfryn, diffoddwch eich ffôn os gwelwch yn dda. Ie, mae pethau mae'n digwydd, ie. Ond beth bynnag? Iawn. Hei, nes di weithgaredd ddiddorol iawn efo nhw'n do. Lle oedden nhw'n golchi'r Saesneg allan o'i cyrff esbonio. Wel,
nid siarad Cymraeg ydy'r broblem pan mae pobl yn trio siarad Cymraeg. Yn aml iawn, y Saesneg ydy'r broblem. Mae'r Saesneg yna yn blocio. Wel, yr hyn oeddwn ni'n neud oedd golchi'r Saesneg allan o'i cyrff nhw i lawr ac i lawr ac i lawr i mewn i'w coesau nhw ac i mewn i'w traed ac allan. A dim Saesneg ar ôl. So felly oedd digon o le ar gyfer i Cymraeg. Dych chi eisiau gweld hynna'n gweithio? Gwyliwch hwn. Un peth dwi'n mynd i wneud nawr gyda chi ydy dechrau'r broses yma o cael chi i siarad. Okay? Dechrau'r broses o cael chi i siarad. Ac ydych chi'n gallu siarad llawer o Gymraeg mewn gwirionedd. A dydy'r Gymraeg ddim yn broblem i chi. Y broblem ydy y Saesneg. Achos ydych chi'n cyrraedd pwynt ydych chi'n mynd, oh, it take me too long to say this in Welsh, so I'll say it in English. Na, arhoswch, peidiwch. Ydych chi'n mewn gwirionedd. Ddim y Gymraeg ydy'r broblem, ond y Saesneg. Taswn ni ddim yn siarad Saesneg, taswn ni yn dod o Patagonia neu roedd o felly, a dim ond yn siarad Cymraeg a Sbaeneg, bys o'r rhaid i chi siarad Saesneg gyda fi. So nawr, be dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i gael gwared o'r Saesneg allan o'ch corff chi, a wedyn dych chi'n mynd i fod yn cael sgwrs bach am unrhyw beth. Am just 5 munud yn Gymraeg, iawn? Am unrhyw beth mewn cymeriad, in character. Fel Hedd ap Dafydd a Gethin Arthur. Iawn? A bydde felly, ac fel... ac fel Ffion Gruffydd a Irfon Ifa, pob math o bydde felly. Okay, yeah? So, a Dewi Llywelyn Dredig. Dych chi'n mynd i siarad? I mean, be dych chi'n licio wneud, lle dych chi'n dod, lle dych chi'n byw, bydde felly, right, be gawswch chi frecwast a bydde felly. A dim ots am y gramadeg. Dim ots am y gramadeg. Yr unig beth ydy, yn sydyn iawn, mae'r Saesneg wedi diflannu. Mae'r Saesneg wedi mynd allan. So beth ni'n mynd i wneud? Pawb yn... Right, eistedd, dim files. A beth ydych chi'n gwneud ydy eistedd wedi ymlacio. Traed ar y llawr, right? Ymlacio. A dim cicio te drosodd, felly. Pawb yn ymlacio, right? So, pawb yn ymlacio. Okay, so beth ni'n mynd i wneud? Mae o fel, so ydych chi eisiau traed y ddwy droed ar y llawr, right? Achos beth ni'n wneud ydy hyn. Dyn ni'n mynd i ymlacio. A dyn ni'n mynd i... Ydych chi'n fel tanc dŵr. Ydych chi eisiau dreinio'r tanc dŵr. Ydych chi'n agor y taps, a mae dŵr yn dod i lawr. Ac i lawr. Yn araf. Ac yn dreinio allan. Okay, dyn ni'n mynd i ddreinio'r Saesneg allan ohono chi. A wedyn, dim ond Cymraeg bydd yna i siarad. So bydd Saesneg wedi mynd. Saesneg wedi mynd i mewn i'r llawr a wedi mynd allan, okay? Felly, dyn ni'n mynd i wneud... So, dwi'n mynd i agor y taps mewn munud, a bydd y Saesneg fel dŵr yn dod i lawr o dop eich pen, i llyged a'ch clustia, a'ch trwyn, a'ch ceg, a'ch gen, a'ch gwddwg, a'ch ysgwyddau, a'r bola, a breichiau, a dwylo, a bysedd, a coesau, ac i lawr y traed ac allan. Felly, o'r top. Dwi yn dechrau nawr, so dyn ni yna, mae Saesneg yn eich corff chi, ond nawr dwi'n dechrau agor y tapiau. A mae Saesneg yn dechrau dreinio allan. Mae Saesneg yn mynd o dop eich pen i lawr i'ch llyged, a'ch clustia, a'ch trwyn, a'ch ceg, a'ch gen, a'ch gwddwg, a'ch ysgwyddau, a'ch chest, a'ch breichiau, a'ch bol, a'ch dwylo, a'ch bysedd, a'ch coesau, ac i lawr eich penluniau, ac i lawr i'ch traed. A mae Saesneg yn mynd allan o'ch traed. A Saesneg wedi mynd. A ydych chi'n casglu Cymraeg. Casglwch y Gymraeg. O, Cymraeg. O, gwthwch y Cymraeg. O,
Gwch Cymrwch y Cymraeg ar ôl 3, 1, 2, 3, Cymraeg. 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 Na, mae Saesneg wedi mynd. O, Saesneg. Lle mae Saesneg? Mae Saesneg wedi mynd. Dim ond Cymraeg. Effective. Iawn te. Egwyl fach rwan, ond dewch nôl a byddwch yn barod efo tudalen 4 yn eich sgriptiau. A dim Saesneg.